Tinin hai salo Jisu Kristo nini ani papno rujui trangmani bagai sara manav jatini papno bokhrogo rujui trangmani bagai Jerusalemo puila yapri semani Jerusalemo puila yapri semani pithibini joto papno rujui trangmani bagai Jerusalemo puila yapri semani abo ereng kogya nini ani papno sair pajani papya pithibini joto manav jatini pap Adam ni sini pap khaimani pithibini paithak jora borok aboni papno rojunani bagai Jerusalemo apply ke hamani sal galai nangmani se sing ganda sabaina cross passing ano toidi hini sing sometimes of gana haino sing rasa bitang kintu agani meaning tamo Jisu Kristo ani papni khoma ni bagai kalbari kuso thini bagai je lamao thangmani kaisa jagao mani khogui manjakman on the spot bazaro sidar laika jaman phai jeman ostar laika haimur laika buri khorni manjakman buri barai naya relai khatam nei siko khlaiman manjakha saya khlaika pa bongkha pa buini mokolo pa phainu kha au bisi tolani level na siko khlaiman jakha ke bazarago au to make bujak abo tei thigana khri bazaira kil jar jemna ja phai relai thanglai ang tinu nong sanayo Jisu Kristo mini papni je oporatno bosago namani abo tolani tolaku go soika tolani tolaku go soika muito khanyarbi nini papni je manthai aboni tolani level soika pura mokol khapungkha Jisu Kristo no khuk pisarka Jisu Kristo no abo haino kogya Jisu Kristo je pro tui kangjago a tui bonori yakaroi sponge no misiwi nai a vinegar no misiwi bukhuboriwo aboni meaning bude buji sini papni khoma haino kaitor kabar kuso thika haya bo abono pura rujuman yagolo aboni lasimano nakha sini lasimano siko khlaimani tatal samani kaitono khulmiyangmani even rep khlaimani o joto pap Jisu Kristo ni sakao singabono buji me khap tamo hayongnai kintu belai ke kirima singsa se a sini pap lasima singsano belai ke buni mokolo lasimu bujangnai tola level thangi Jisu Kristo abono nakha khapra rijakha hokte musujakha ahinu diba even boni riksura khogi sirikani saw bujima abo bujina nanglaisin a Jisu Kristo ni papni pauna tamo khlaikya pura lasima singsano bonnakha manjak soka bo huijagi tongliya getsimani je purbo manjago Jisu Kristo a iden thaibongno muito khairo iden thaibongo je pur adam bai hoba pap khlai huijago Jisu Kristo mugjagi phayo e anuno behinne do pap khlaiya aipono boyere songkha ni ani bagi or roibani simino phaija roibar jara holy week hino protita baksa Christian sapta kaise suri layo prothoma gaham pil layo sing tini roibaro joranan belai tugo joranan belai kostung sing samung othoba horobati phaikya nokla porise khayani samung baksa phaimala yang saiman a Jisu Kristo sing joranan belai kostung i thangka tinio saibanai a kai tor sini papni khomani bagi tamo khlaikya at least ang roibaro phai suri mali angke anga buji mayakho ani probu ani bagi papni bagi tamo khlaikya sing saime ko gahamke abon bagai ang poito khlai tini a samung jesipan nokhale te patongi dongthun abon sle ang kai tino sudan sobchen kotor ko kunang wansu rabale ranayong lang na tini ang poito khlai watri wajagba কিন্তু সিং নক নি সাউন্ড বাই ফাইলিয়া বেলাই দুঃখের বিষয় যিশু খ্রিস্ট আনি বাই থিমান আং সাইনিয়া কাহামকে এটলিস্ট আং সালচাফন সুইনানি আনি জররিমে এখে আং সমস্যা তো আ যিশু খ্রিস্ট আনি বাই থিমান আং সাইমানিয়া তাকফান আং সাইমিয়াখো তামনো খুলুমি থাংনায়া আং থিয়াসাক জরাং খুলুমি থাং নাগান যিশুনো তিনিনো আং সেলাই তো হাंके আং খানা তাম খাইনাই তিনিনো আং যিশু খ্রিস্টনো খুলুমানি মিনিং আং সাইসিমায়াখো তাকফানো আং খানা পুঙাই খাতেনি রইবার আং ফাইদেমান ন সিউর পুরৈ কারণ আং Jisu Kristo ani bai thiman ang saisimayake bujisimmayake sing bazarago gari accident yang basi khake singa borno sambai ribaya ei ningano kican bai basi khable a Jisu Kristo nini sitra andra gundro pap khaimani au ke bonu gena bono bo dak na kha huijagiya dak buni basmo babu gosina khai ang papi a papno pap kuri phanase bo pap gana khinde pitor sawo Jisu Kristo bukhukri tatal sorase kaisa pa nokhoi rehni so bohogo tomai serani selai kathar sini Prabhu Jisu Kristo as a borogoi phaipro aipono bo papi rok bai baksa gona khapjakha papi rani yago rijakha tom belai kheno nangku mani ko gediba tam khe sing wan sukti niwo hari pam sande singno muito khlaiwo Jisu Kristo sini papni bagai puila Jerusalemo yapri semani
pam sante sino muito khai dewa sing bijay Christian ongni bagai tamo khai thangna sing kebeng mongno parungi thang nangnai singro nugo pam sante salo Jisu Kristo Jerusalem kaplai ke habai thangmani kabangma kebeng mong farisero kebeng laikha Jisu Kristo na aro habai khaya laikha কিন্তু Jisu Kristo tam khlai ke hamale kaplai ke habai thangkhani sau sino muito khai dewa sing bijay Christian ongna nango kaplai ongjak Christian lai bongna nango sini o personal life ok kabangma kebeng mong phayo personal ব্যক্তিগত সিংহাবো প্রকাশ খাইমেয়া ওপেনলি দङ সিং প্রকাশ খাইমেয়া गोबां मा जिनिस कासाय दङ आबनो पार्कलाय थांनानै बागै सिंतिनो अ पक्रायखौ नै बेसिंति पादे सिंतिनि सिलाय अबो कायतिनि सामु तिनिओ अ कपलायखे जिसु ख्रिस्ट जेरुसालेम हाबमान बेसिंतै सिं सामुंनो खुरलायानो आं आसुक्तति मुइतमानो सिं तिरिक तिरिखे बलंनि सामुंरो कामाबायते दङ सिनि सामुंनि अबा फायते दङ कासाम सामुंरो सिं मासालैया आगे जे काठवा कुचा मासावना तक मासालैया कम कमिटे दंता आस्ते आस्ते खेतेव कमि थांने बरं मासे एवनाय किन्तु आं अरो फलानि कक नां सानाम मुजों सिनि फलानि सामुंले जे सिगनि कुथुबो हाबदि सामुं बान्दार कायतिनि फलानि सामुं गोबां मा अ बाइबेलाव बिजाब दङ सिंतिनो अ कायतिनि ककनो सालायान फारि खुलुगलायनो लुक सिमानि 19 नि 28 लुक सिमानि 19 नि 28 अरो कक बखरा सिजाक दङ कप्लायखे जिसु जेरुसालेमाव हाबफायमानि जिसु ख्रिस्ट जेरुसालेमाव हाबफायमानि आबो हठात जाखै एक्सिडेन्ट या स्वर्गआव आगेन प्लेन खायजाक जिसु ख्रिस्ट कप्लायखे जेरुसालेमाव हाबसिनाय ते समसक गोनांग्रनि यागो याफारि रिजाकनाय वानसुगनि गोथार कायतो अ पृथिबिनो स्रामनायसै इसोर समसक गोनांग्रनि यागो याफार जागै दंखाबो बिसिगजे तलाव थांखा बाजारावगो जुदि आनो थापारि खांखे आंहा बाजाराव थाङै मांटिसा नां बेलाय लासिबानो फुख्रि सारजा खांखे आं बेलाय माखां पायावनो लासि माइचा बेलाय न जिसु ख्रिस्ट आबो नाखा मिनि आनि पापनो रुजुखा आबन बागै अबसें बुं कप्लायखे जिसु जेरुसालेमाव हाबफायमानि आबुनि कारण सिंपिसिङाव हाबियासनि साका तामनै जिसु ख्रिस्ट जेरुसालेमाव हाबनानि नांखा आबनो सिंकिसा नायलायानो माथाय 20 नि 17 18 फरनाया जिसु जेरुसालेमाव तक सावै थांपुरु साग्रि सिंनि रगनो सिमि तलाङै लामाव हायहिनि साखा खोनादि जों जेरुसालेमाव तक सावै थांनाय आरोनो बरकनि साजला असाय अक्रा रक ते केरं फिरिंनाय रकनि यागो याफारै रहरजाकनाय बमा बुथरजाकना नांनाय हनै बरक हिननाय हिनि साव अरो जिसु ख्रिस्ट नाय सिगांनो भबिष्यत बानि ख्लायो गोथां कायतनो केबो नमुय जबरदस्ति खावै बुथारि मानिया स्वर्गआव जुदि आगे बायरा अनुमति दिया आंखां ख्लाय जिसु ख्रिस्ट केबो थाब्रा फुंसारि मांगला खामो स्वर्गआव जुदि आगे बायरा अनुमति रिजाक हांखांके अरो जिसु ख्रिस्ट तामसा बरकनि साजला असाय अक्रानि यागो रिजाकनाय हिनि साव आगेनो साइ दङ बुथारजाकनाय हिनि साव तै तामसा 1900 हाके बनो बुइनि बरकनि यागो याफारि रहरनाय हिनि साव बरक बनो मोनिनाय हिनि साव जिसु ख्रिस्ट आगेनो साव मिनिनाय सप्रागनाय फिया क्रुसो कान्टाबुनाय हाइपानो सालतामनि सालो बम थाङै तिसा जाकनाय हिनि जिसु ख्रिस्ट साइ दंखानाय थांकाय तुरबो आगेनो साइमानो बनि लांनाव तामुना थाङै दं बागेनो साइमानो हाइपान बाबनो गसुइनाखा गेटसि माने उला सुरिउबो प्रभु मान खाके निङानि बासखनि खुरिनो न देहिनि साव बरक लेबो नरो तावान सुदि जिसु ख्रिस्ट आसे लासि जाक माने कायतनि फानबा किसा कमरि रिखाहिनि आबाहिया ह्युमेन बिंग नि जे कष्ट मानथाय जे शास्ति मानथाय जे थुइ रासार जाक माने आ फिकु जागा करिखानि साव ब साफ्राक जाक माने थुइ बाहान काकमां आबनि पुरा कष्ट बना रुजुखा आहिनिया आ जिसु ख्रिस्टनो सिंतिनो खासिगलाय तंलाय माने खुरुलाय तय माने बुजि मान खाके सतरमन नांगला उल्टानिं सतोइ फाइन हिनिबा गिरजा साबो बरक गिरजा सतबा आज ए बरक कायतनि मा थांजाक मानो काहामके साइमाने बरक बबुनि बरक बुइनबो सतबुतो कारण जिसु ख्रिस्ट आ थैमानो केबो अब मागनाया सिनि बागै हायनिया रेंगेरेंगिया आउन बागै जहन 1 नि 9 11 तामसा जत बरनि थानि पिरनाय ओ सयनि पहर आफुरनो संसाराव फायो हाके को संसाराव तंफायका ते बिनि याक्तिसे ओ संसारनो स्नामजागो आइले संसार बनो सिनिलिया हिसाव जेनि याक्ति ओ संसार स्नामजाखा ओ संसारनो बनो सिनिलिया हिसाव ओ ककनो और फुलफिल खायन थाङै दङ बबिनि हाव फाइमासे हाइफानो बिनि बरक बनो यासाक सगलिया हिसाव जिहुदिरो आजे कायतरनो कायतनि बरक कुइला बनो यासाकलिया हिसाव बागै अब पाइनाय जेरुसालेम फासिं जिसु ख्रिस्ट नाहारि काबो एजे बरगङै बनि जे हामजाक माने हामजाक सुमानो फुनुगो जेरुसालेम नाहारि काबो जेरुसालेम रकनो गानो पयतो खायगला खनिसाव कबिनो आ जेरुसालेम रक बनो पयतो खायलिया कान्ता कुसो पुइ खिबिरि हिनै सिरि खगलायखा
সত্তরে দেউকে তামুংখা nok huk sok jagi bepak des ni tiklai dijak baikha srai mong baike klai phai te kaisa luk chaini 17 on nainai jisu kristo phaimani meaning no se singtini nainai luk 17 18 19 naigitam saro hake bono jisu adir ni bijak ya pharjakha bo abono phili o kok sijak tongmano mankha jisu kristo thumnogo thangai suriman nogo thangai obono bo okok mo sai tongo subrani phola ano koboljak tamni hinke kurirokni thani kotoma kaham pinna bagui bo ano songkha ni so goribongni yaguya holao bigra holao samung masa yang uitong rok kemai tongjaro kubui kaitono mayrongni thaniwo hini so kotoma kaham pinna bagui bo ano songkha khajakrok khengnani nugyarok nugnani hini so sing sumjogo khajak tongmani papo sing khajagi tongmani khengjak na bagui hini so sini omokol tongphano kaitoni ap holani amokol kurini bagui mokol phiogi rinani bagui hini sao usub jarongno phiognani bagui hini sao saubai soson khaijak borok baiya soitan bai sing khiyo kasai sing soson khaijagi tongmani zaman khaijagi tongmani aborongo tamusa pia subrai bini borokno khairokna himani a salni kok saklaina bagui bo ano rohor kha ni so jisu kristo tamni bagui a jerusalemo toplaike hap male kotoma gaham pinnani khajarokno phioknani tei nugyarokno nugrinante kusubjarokno phioknani bagui phai hini so number 2 ta kaisa ngake sing Hebrew 10 ni 7 nainai jisu kristo a jerusalemo tamni bagui bo toplaike hapaike hamale Hebrew 10 ni 7 sao apuru ang hai hini saka o kaitor ang orose katchi kerong bijabo ani kok mung sijak mahai nini musung tui samung khaina bagui ang orose tongo hini so jisu kristo ni kokno sai tongo ang orose sabo borokni papni bagui thangnai sorgoni meeting no kok sai tongo sabo thangnai borokni papno rujuna bagui prithibiu to borok kaham kebo khurui sara pithibini borokni papno sabo rujunam thangnai hini saproke jisu kristo sao ang orose ni so ano rohor dini so ano rohor dini so ama thangnai sa bo nijini ichai phayo ke bojo borok se mani ya boni hamjak ma bono bo nije yapri segra khani sao saka boroni pap no khoma khayen bagine awon bagui jerusalem o jisu kristo hapai manongkha pap ni khomani bagui fulfill prophecy fulfill khaimani diari kok diari sekang baida sajak manabono fulfill khayani bagui jisu kristo jerusalem o hapayo hini sao luk 13 ni 33 porinai luk 13 ni 33 mai saunai di ang thangna bokhak angba tinibo khanabo sonibo mahimnai Jerusalem no karui te kubun jagao diari buthra jagano abo ongi manya hini sao bobishot bani agino sakang khlaijakha je Jerusalem o diari buthra jakna hini a jisu kristo no diari bohino extraordinary kaitoni samu abon bagui bobishot bani fulfill ongmani bagui sakang baira je kok sajagabo ongmani bagui jisu kristo Jerusalem o habo te kaisang ke John 10 ni 10 porigarna sakang John 10 ni 10 singma bujine kaham ke abon pori sing a Jerusalem hab mano sing buji mannai sikokle katsi khongnani hini sawo a sikok bubru phaikya iden thai bulungo sekang baira phai adamni yakni sabi prangi thangka adamni yago je khomota rijak mani prithibi o je daito rijak o daito no segi trangi thangka sikok aboni bagui sikokle katsi khoknani hogui telangkha butharnani tei sokomonnani simise phayo hini sawo sikok kubino jisuno karui tei kubun joto abo jisuni mungpannai phaitung oino kubun matai phanong thung tamo sikok tei butharnai tei sokomornai hini sao adom ni aroni odikar no segitami thaka shaitan angle borok mathangjak tung hini se phaimase mathangjak sukthung hini phaimase ni sao mane kabai thangjak no shaitan bai khogui najak mani no teo isa tu bunani bagui teo isa seginani bagui jisu kristo Jerusalem happayo amne bagai hapai male adom ni aroni je odikar no tu bunani bagui awon bai to laste sauble o sungsani o nokhani o hayungni jotto phan ani jagori jakhani sauble ani jago jehetu odikar thangsil taglonro kotoma gaham piri sidin sao kotoma gaham piri sidin sao a kotoma gaham piri mani norokni lama snamui rijangna hini sao sing tinio ang tinu ki jang share khanyam musung ang je puru kotoma gaham ba kaitini samung ang puila habo norok jotono saimano ang kono theology porje gya ang kono training rijagya ani
langmau puila phun phaikya matai hamya kola jakhen ni ang belai wana kha ang saimiya ang bible naksin knowledge kriya purani tam kai thangnai probu ning siwo ning tongo ang kuno saimiya bible kuno experience kuri kothama ga hamle phailangka musungmani thangka kai to singbai tongo ble montra bai able kai tor tongo abuno boni kothama ga hamni phan jisu kristo sawo sangsar ni hani joto phanani yagori jakhano thangde ni so kothama ga ham piri de aun bagi norok tini o angko kotor samaya 90% norok gero katal kasang rok sing khujukri bag ongui thangbai kya yakri o sing upolo sei thangbai kya sing aun bagi obong kha kothama ga ham bai ke kothama ga ham male kai tuni samu sabo ani samu ya te kaisang ke johon 12 Jisu Kristo tamni Jerusalem ha bauni meaning no kisa sing buina garana angabon purang donai johon 12 tero phainai luku kobang marok tei ni salo Jisu no Jerusalem mo phayo huni khanaka hake borok khajuri naidi khajuri bedek rok naui hai huni siri khogui bo bai malaina thanglaikha kai tono lobdi hosana hini sawro kai tono lobdi subani mungi phainai no kai tor hamari thung izani bugrano kai tor hamari thung Jisu Kristo rajani raja ongmani bagi Jerusalem ha payo izalo tamu mansuka o raja basini raja sible roman ni sino phiok nai borok poradino tongo singhai tabu tipra sarok to mahai ang just example chiro borok poradino tongo borok sadingya borok tamu mansuka o raja basini raja sible political raja obo kidu Jisu Kristo sanamake ang holani raja sen rajani raja o pithibini raja sorgoni raja abono se bo saklanya bagi a Jerusalem ha payo hini saw te kaisa porithangna yang mathai test ni 37 ni sini porithangna yang naido tamsa o Jerusalem diari rokno ning butharo mini thani kaitor bai rohor jangnai rokno holong khitaro tokma bai bukrang tola toksa rokno poroi tonma hai ang busukse mini borokno yak kebagui tonna naikha ning abohai khlai liya misaw o Jerusalem noro kaitori samutana borom riya diari rokno norok butharo norok no ang tongma koroti khep tor nen naikha haipa norjagi thang honi saw bubino Israel rokno kaitor tongma koroti khe korokhani saw khibiya hani saw kintu borok tamo barbar khana yongui thang ni saw aiti so tamsa tabuk norok ni nok khibijak suk karo honi saw norni nok rok khibijak bayan ni saw norogani kok khnali ani bagai ang norok no kok sawo subrani mungi phainai no kaitor hamari thung hini sayasak norok anote nugla khriso bubino a Jisu Kristo borni bagite available ongliya borok jasakliya subrani mungi phainai no hini pholao borok je proban thugime sak borok tei nugla khni samani Jisu Kristo aboni bagise sini bagai sineng naharo wansugdi sini phasingo sing gentile se sing kaitini jatiya kaitini songjak borok ge sing haipano kaito sino khairoka sing kuthaira tongmani hini sawo bible sino kana guja hini se sambodana khayo kaito sino yasagina kha aboni bagai Jisu Kristo Jerusalem hamani mini hintake boroni bakhano philmani hini sawo alchu aipuru jebro ha tolani sakani tola thangma hai sina bakhano phili dibanyan ni sawo amo bisingo tong sijak bai khina Jisu Kristo ni bising ni sawo ta kaisa ke last 2 Timothy 2:13 sing hamya phano bo kaham no tongo tamni hinba bo bini tongmung khibiui manya hini sawo o Jerusalem hap phaimani kaitoni meaning ong khata mo hamale bororok slaijagui mano kintu kaitorle slaijagya bororok bukha slaisiri mano kaitorle bukha slaiya hini sawo kaitor jehe ahai no hini sawo tamni bagai Genesis 3:15 naidi prithibi puila sramphru no iden thaibulungo kaisa pabong man bai slai muno nailen phari Genesis 3:15 thanglayano Genesis 3:15 thanglayano ang porna yaphang 3:15 je tongai naidi tam saro oro samadi ang ningbai buruino kena ongrinai nini bosongbai bini bosongbo kena onglainai bo nini bokorok sabainai te ningkhe bini yakorayo suknai bujiman yabo tam saka oro sawo buruni bosong hnui a soitan bo khnai tongo adon bo khnai tongo hoba bo khnai tongo ai tor tam sai tong khabo sraimung tori tongkho buruni bosong bai nini bosong prithibi amai buruni bosong tore tong amai buruni bosong kono jaga khore khobjak jalani bosong sini se khobjago abo Jisu Kristo ni bobishot bani khayo Jisu Kristo je pro kana tauno angur buti pai thang pro boni ama bonaro समस्या तो फेफर तामसा साइमान बो बुरिमा
nini ba tamo ani ba tamo ni sabo boni aman ba ama hini aro ringe tamnei ar bongkha kaitor ni a odikar bai meri amno burima hini sabo last o kake jefro bo krosok khasi jago naidi bo satta kok ni bising kaisa kok sawo burima hini sawaro bo meri amno amaringa uko nini sajla bo se hini sawo aburi mane no o burima ni bo songo khoroksa sai phaikia ma thana se khoroksa borok ni papno sujana bagai soitani bokhrono kapingani bagai get simani o soitani bokhrono kapika abuni bagai nangko kotor ke bar sawo jodi singtini bo kai tono mani bo montro rijagi nangi thangke ang dukhari bishoy ningji suno amke ning poito khaime ko montro rijagi nangi thangke ni naro ang belai kan korakhene ma sawo ning kahamke poito khaime ko jisuno guarantee oro jisu kristo tongai montro nangi semai nyabo ninate montro mate hamya nangi semai nyate aro abo guarantee obongkha meaning obongkha jisu kristo jerusalem habmani karon hari singaro thanglai siwan phat yang pori thangsinai jerusalem habmani meaning abono sini pori thangsinai ang adais ni sini 40 jora pori thangsinai te 10 minute ang jora nanai te bisina glak orang pornai jisu amono sawoi jerusalem bakhak boroni sakang hingkha thasti hataini betphagi bai bethania gana sokpai phuru o sagri khormino hai hinei sawoi hor grakha bostangni o kamio thangdi norogaro sogima logino khoroksa bai phano kasajagya kho aboti korai masa nuguyano abono khengi aro tubui phaidi hiso jisu kristo sarbo shaktiban sarbo gyani o parao thangdi kaisa korai khajak noknai hinei sawo o korai bo burui korai sirka wan sugi deman pithibini raja amayo kai phayano korayoya mayongoya rangsak niboya korai sirka gadao se kasai phayano kebu kolpona babi meya a jisu kristo aro kai phayan ni kebu kolpona babi meya jisu kristo buai no gwa sayan ni boro posuka dasar ni manaro se rangsak uya aboni mane tamba bo musunga ke pithibini sobsini naithogui phaiman khamo musunga ke borangsak ri ruk phai kanoi subuinai borno attraction phaiman khamo kintu jisu kristo amai khlaiyani saw ndro porike saimanai bo saprakjate bo sobsin chitraong khani saw boni khosai puja kahani saw saprakjangmang bo sobsini chitraong khani saw bikri tongoi kan to boni chehera sini bagai bujakmang abono bujidi saimandi tinino tabuno papni kipili phaisidi tinino tabuno wansukdi ang jisu tinin sini hanangai tebo khulumnai hinai oro thangnai korai sirkani meaning ang sanan thanglia korai sirkani meaning ong khomahai ultes mono pori thangke kothaira tamni sanabo o susi prani kaitoni barok mau khobjagya abono si kasaina naibo aboni meaning tamba sing o susi tongmani sing sugya tongmani khobjagya tongmani kaito sinori ka khajak tongmani sing awon bagai oro sing nainai ang pori thangnai korai masa khajak khengi to borini sajak khana dia kotiso norok tamo ngoyo bono kheng hini khoroksa singke oda omono samung nangjago hini sadin suda sing sadi o korani malik no tamni bagai no kheng hini singke khali hoda nangjago hini sini sadin saw sing no jisu kristo nangjago sing papi himpano sing korai sirka himpano sing osusi prani tongphano kaito sino hamjago sing sugya tongmani kaito ni kenari tongmani o korai sirka bo sini sembolche sing somsogo khajak tongmani jisu kristo singno ahaino fiogina paigya 32 rohor jagnai o sagri aro thangai jisu sama haino nuguikha boroko koraino khengei tongpuru norok tamongoi omono kheng hinei koraini nokphang song singkan cheu tigabai nongkha hari jisu sakang baida samani abahaino gotonongkha korai buinaro korai khengei tongkeba buiba singchene ble korai tamni bai khengine ake amahaino nongkha jisu samana haino gotona ongkha 36 hoda omono samung nangjago hinei sawoi borok o koraino jisuni thani tubui phaikya hake borok o koraini phikungo borokni ri phini asakao jisuno kasarikha ni jisuno kasarikha ni sok kabang meaning tongo haipano oro ang kaisa bible baspori Isaiah 103 tamo sanai tamni bagai a korayo dirik bera kanadi Isaiah bijab 103 ang subayno tui belaino tongthoknai ani phola ani kaitono tui lob sanai tamni inke bo ano mothang mungbai kandikha buji buri khao tam sanai aboni meaning tamo jisu kristo tamnei a korai sirkao ri kufur bera oi botamne ara su khamale ari kufuni meaning ongkha tamni inke bo ano mothang mungbai kandikha ni so
mo thangmani rik singno sumrui dikha sini ok kasa pap no te na harlia noni pap te goni lia te abo hisab lakha tamsa boano soi kubuni ribai khe ani sakno bol khani so ang te tola porlia Jisu Kristo singno boni mathang murik kanine bagai bo rik tri ongkha rik sisik jakha boni rik no koswal ke sisiki bagina laikani saw roman dok abon bagai Jisu Kristo nini bagai ani bagai sacrifice khlaiman nok tawan so di process singi pai khanai bo hopung satuk jaka hopung bujaka boni khosai rok pujaka hani saw bokol khapung jaka hani saw khapra jaka hani saw tamo khaji ge tong khabo nini ani papni bagai tola ko level abon yagulo ro saw Jisu korai kasawai bas ngo thangpuro borok lama borok nidi boi di laikya tamni borok boi ka saideman norok nukang ke saiman a Jerusalem ba Jisu Kristo noi asak laikya me khusiong laikya borok kintu borok tawa chu saideman Jisu Kristo phaikya sino phiongmani bagi pholaniya roman samna joni yakni phiongna bagi se hini borok khusiong laijak singbo history ni padong sinai talai hinai awon bagi se borok a Jisu Kristo no rika talok boi di layo pholani bagi wansung baniya acha tolaw thangano paina nai khangte kitcha thasti hatai ni lama toklai phaimani jidolo Jerusalem gana Jisu sokpai keno sagirok kabang masik phan krakni samurok nukmabai tongthokjagai sotonoi kaitono haihini lob laikha subraini mungoi phainai bugrano kaitor hamar rithung chukna hawa bo tongnerok hamthung kaitor baching sasa ongthung hini lob laikhani somorok kangma Jisu Kristo kaplai ke tinile sing haman sinai borni wanchu mungabo tinile sing Jerusalem ro phiokjak sinai aru man samajeng yakri khusiong laikha borok abon pore 39 afuro loko bisini khorokni khoroktam pharisai Jisu no hai hinai sahorka odagra nini sagirokno ta kutung di hindi ari nora tamni bor lob lai to laikha siring ong di hini sadin afuro ke tamsa Jisu hai hini saka angno norok no kok sawo borok kutungma thake honorok se siri khok sawan ni so o honorok sabo soise honorok ni kok sai tong Jisu Kristo ro Jisu Kristo sanai manke norok judi anu khulumli hangkangke norok ni thani ang phayo norok judi anu poito khlai hangkangke bukhak rak kaitono sinia jati narang thangsinai kaitono sinia jati narang thangsinai sing kaitono sinia jati kaitono sing khulumai jatiya nini purbo purus bo jaga sing sing tamo matanya khulum phaimani sing bukhak rak tongbani sinaro Jisu phaikya aboni bagai ang no koinai norok nogo thangai pordi 19 ni Exodus ni sibi Jisu Kristo hopung sapung satuk jakbani kok norok pori laidi saimanai norok asingong thun abon yagulo Jisu Kristo Jerusalem je pro habo bo kapkha naharine kapkha tamnei karon Jisu Kristo sino belai hamjago bonia hamjak mani asik keno sini bagi bo pura rikha obono hina agape lab kaitor sino hamjak sugui sini pap ni manthai sikon kisikon boro jomani yagulo sini pap ni khomari paimani yagulo bo singjuri buji paimani hangangke paithangni salo je pro sukna hani dugar kholobiri jagano aprotei phiok jagla apro kabai kono kula mungla ang saw barbar jora tongsoni kaitono kahamke suringalbi ang khana theitangi mano norok nuani gotona poringedi nuwa chiri khogoi asik saka nuano borok hinlaya bura bepota rongkha sia boroni watei phainani hinai kintu watei phaikya kaitor anuani rungno kholobirika dugar hoktok kalake khulugiri jaglia amhayong nai paithani sa abon bagai asingong thun ang loglei ang surnai jotnongani subrang kaitor nono belai hambai mini hamjakma mini khairokma tinio sing Jerusalem kaplai ke habmani sing khana laikha kaitor habos bobishot bani fulfillong bagai sini folani samuni bagai kaitor ni ngabno khlaikya nono belai hambai sini papni khomani bagai kaitor ni lobjak thun ni borjak thun apa tinin kokthai kokni bising tinin hamari khlaidi asinbad khlaidi mathana Jisu ni mungbai sulisano amen